Garage BM Service, bonjour. Aujourd'hui une petite vidéo pour vous faire écouter le bruit d'un N47 avec une chaîne qui fait beaucoup de bruit. On va démarrer. D. Comme vous avez pu l'entendre, la chaîne est bien détendue, donc elle fait un peu de bruit, enfin même beaucoup je dirais, à 1500 tours minute et à 2000 tours minute. Donc voilà, si vous voulez voir la vidéo de la réparation du véhicule, à vos partages, à vos j'aime et à vos coms.